Herkese merhabalar. Bugün Yeşilköy'ün, Denizli Yeşilköy'ün zirvelerine doğru çıkmaya başladım. Karşıma sandal ağacı denk geldi. Bunun yapraklarından toplayacağım. Çok şifalı bir ağaç. Bunu 1-2 saat önce paylaşmıştım. Faydalarını, nasıl kullanılacağını. Çok mükemmel. Ağaç kabuklarını hep dökmüş. Yılda bir sefer öyle elbise değiştirir gibi kabuk değiştiriyor bu ağaç. Üzerindeki meyveler henüz yeşil, ermemiş. Bir aya kadar onlar da erer. Meyvelerinden toplamaya geleceğiz inşallah. Yerde gördüklerimiz hep ağacın kabukları.